Hkristu hta shingkam madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai bat gaw Hkrismat ladaw hta e laban lahkawng ngu na rai nga ai. Dai ni na laban nhtoi hpe kanu nawku hpung hku nna, Nazaret mare na chyoi pra ai htinggaw poi hpe e myit dum masat galaw ai poi shani rai nga ai. Yesu, Maria hte Yawsep a dinghku poi rai nga ai. Tengman ai jet ai Hkristan dinghku shagu a kasi ningli rai nga ai. Shinggyim uhpung uhpawng hte seng ai hpaji hku nna yu dat ga nga yang, gun dinghku gaw shinggyim uhpung uhpawng a npawt nhpang rai nna, ngasat ngasa hte sharin hkam la ai lam ni hpe hpang wa ai shara mung rai nga ai. Dai ni na poi gaw nawku hpung hta mung, anhte a shinggyim uhpung uhpawng hta mung, ahkyak ai lam lahkawng hpe n mai malap kau nga ai. Langai, chyoi pra ai uhpung uhpawng hku nna, dinghku a laksan ahkyak ai lit hpe shadum ya na matu re. Tsun mayu ai gaw, anhte a shinggyim uhpung uhpawng a hkam kaja lam hte nga pra lam gaw, dinghku hta madung nga nga ai, ngu ai hpe tsun mayu ai. Lahkawng ngu na gaw, ndai poi gaw dinghku langai a tengman ai tara upadi hpe shadum ya nga ai. Dai gaw, kanu kawa hte shanhte a kashu kasha ni a jet ai kahkyin gumdin lam rai nga ai. Dai majaw, dinghku a mying hta kaga kahkyin gumdin lam ni rai nga ai. Num shada da la hkat ai, la shada da la hkat ai lam ni gaw n tara ai lam ni rai nga ai. Shawng pawt e numsha hte lasha hpe hpan da ai Karai Kasang hpe mung ninghkap ai lam rai nga ai. Adam hte rau nga na matu, kaga masha langai mi hpe hpan da na matu, Adam a garep nra hpe n la ai. De a malai, Adam a garep nra hpe la nna, shinggyim hkumhkrang hte bungli galaw ai lam hta n bung ai shinggyim masha numsha hpe hpan da ai, nga nna, Npawt Nhpang laika daw kaba 1 kaji 2 hta ka da nga ai. Dai ni na chyum mungga daw langai hta, dinghku langai a n bung ai daw masum ngu ai kawa, kanu hte kasha ni hpe atsan sha tsun da nga ai. Dai hta marai langai hte langai a shara hpe maren sha tsun da ai. Madu gaw shi a kasha ni hta kawa hpe hkungga lara di nna, kanu a up hkang aya hpe shi a kasha ni a ntsa e sharin shaga da nga ai. Langai hte langai gaw ahkyak ai hte tinang a shara hta laklai ai hku nga nga ai. Ahkyak ai gaw, Sirak gaw ma ni a kanu kawa ni hpe lit la ra ai lam hpe ahkyak shatai tsun shalawm da nga ai. Ndai lit gaw kanu kawa ni hpe hkungga lara ai hte madat mara ai lam hpe madung tawn ai. Pawlu gaw ndai lam hpe bai kahtap tsun ai. Ma ni e, nanhte a kanu kawa ni hpe hkungga lara ai gaw, nanhte a Hkristan lit rai nga ai. Nanhte a matu kaja ai hte nga lu mi ga, nanhte a kanu kawa ni hpe hkungga lara nga mu, nga nna hkang da ai ga rai nga ai. Daw lahkawng hta anhte a kun dinghku hpe bau maka na matu, grai ahkyak ai Hkristan arawn alai ni hpe Pawlu shadum ya nga ai. Dai ni hpe lu la na matu, dinghku masha shagu shakut ra ai. Dai ni hta anhte a kun dinghku masha shagu hpe matsan dum myit, tsawra myit, myit galu kaba ai lam, mara raw ya ai lam ni lawm nga ai. Ahkyak dik htum gaw, tsawra myit hpe bu hpun nna, Hkristu a ngwipyaw ai gaw nanhte a myit masin hpe up nga u ga, ngu nna Pawlu tsun da nga ai. Dai ni na aten hta kun dinghku law malawng gaw simsa ai hku n nga ai hpe anhte mu lu ga ai. Tsawra myit a bu hpun palawng hpe bu hpun na malai, n ju n dawng ai hpun palawng hpe bu hpun ma ai. Pawlu gaw dinghku langai hta masha langai hte langai a lit hpe shadum let, ndai hku tsun da nga ai. Kawa ni e, nanhte a madu jan ni hpe tsawra nna, shanhte hpe n ju n dawng ai myit hpe koi nga mu. Madu jan ni e, nanhte a madu wa hpe hkungga lara nga mu. Kashu kasha ni e, kanu kawa ni a ga madat mara mu, nga nna tsun da nga ai. Ndai lit ni gaw asan sha rai nga ai. Mahta e Pawlu tsun da ai kaja ai atsam marai ni hta sha n-ga, dai ni na kabu gara shiga gaw dinghku langai a grai ahkyak ai arawn alai ni hpe anhte hpe madun dan nga ai. Dai gaw akyu hpyi ai hte yaw shada lam langai sha rai nga ai. Maria yan Yawsep gaw shan a kasha Yesu hpe shachyoi shapra na matu nawku htingnu de woi sa wa ma ai. Dai majaw, shanhte a dinghku a akyu a matu rau jawm galaw nna akyu hpyi ma ai. Yesu, Yawsep hte Maria a chyoi pra ai dinghku gaw, dinghku prat a npawt nhpang de bai nhtang wa na matu tsun da nga ai. Dinghku prat hpe asan sha san seng hkra galaw u, grau law law tsun shaga u, dinghku hte myi man pa let kanawn mazum na aten grau law hkra galaw u, na a ningrum ningtau hte ma ni hpe grau nna madat mara u. Hpa majaw nga yang, shanhte hta mung nang hpe tsun dan na matu, shanhte a lam ni grai law nga ai. Bai nna, na a dinghku ting hpe chyoi pra ai misa hkungga nga ai nawku jawng de woi sa na matu rai nga ai. Herod gaw shanhte a ma ni hpe jahkrit shama ai shaloi, Egutu mung de hprawng na matu akyu hpyi let rau jawm dawdan ma ai. Ndai gaw, dai ni anhte galaw ai poi hta shanhte kaw na kasi la na matu ahkyak ai kaja ai lam langai mi rai nga ai. Ndai lam gaw, grau nna anhte a mungkan hta langai hkrai private ngu ai myit masa gaw, anhte a dinghku kanawn mazum lam hpe hkra machyi shangun nga ai. Akyu hpyi ai hta kahkyin gumdin ai lam gaw, anhte a dinghku ni hpe madi shadaw ya nna karum ya nga ai. Grau nna prat hta yak hkak ai aten hta byin chye ai, kahkyin gumdin yang tsap nga lu ai, karan mat yang hkrat sum mat ai, ngu ai ga si gaw teng nga ai. Dai majaw, anhte akyu hpyi ga, Yesu, Maria hte Yawsep e, anhte a myit masin hpe nanhte a myit masin zawn shabyin ya mi. Amen.